Now? Yeah. Give you one more. Come on here. One more time. Come on. Tere õhtust, on teisipäev 28. märtsi ringu.
kaad alustab. Koalitsiooni läbirääkimised Võrisel käivad ja oleme palunud siia täna stuudiosse Kristina Kallase, kes siis läbirääkimiste laudagant saabus. Kas läbirääkijatele on tuju endiselt hea või tänu sellele, et raha tuli mängu hakkab tasapisi nagu viltumine? Ma arvan, et murekorts tuli laubale täna, sellepärast, et vaatasime riigieelarve seisu ja prognoosi ja seal oli väga selge, numbrid ei valeta. Ja numbrid näitasid seda, et meil on korralikult vaja tegeleda kulude kokkutõmbamisega. Kus te kulusid kokkutõmbamisega? Me ei ole seda veel otsustanud, me hakkasime täna otsast minema. Ehk siis meil on nii mitu kohta, üks asi on tänased kulud, mis on juba ammu kokku lepitud, et kas meil on seal võimalik tegelikult kärpida. Me ei räägi kärbetest, et me ütleme igale valdkonnale, et tõmmake nüüd 5% ulatuses raha kokku. Me räägime pigem sellest, et meil on vaja teatud asju ümber korraldada riigis sees, selleks, et me leiaksime kokkuhoiukohti. Ja teine on siis need lubadused, mis erakond on ju tegelikult lubanud ja ka nendel on kõigil rahalipik küljes. Et noh, küsimus on juba selles, et kui palju nendest lubadustest tegelikult tänases rahandusseisus on võimalik ellu viia ja noh, seal on nukkerseis, ehk siis need on väga, väga raske ellu viia sellises rahalises seisus. Samas ma lugesin täna, see oli täitsa õige lugemine kuskil internetiportaalist, et ei ole mandaati kärpimiseks saanud, mitte keegi ei lubanud väest aastat, et hakkama kõvasti kärpima, kuigi vist Eesti 200 oli sellele kõige lähe. Ja meie lubasime seda, et me vaatame üle tegelikult riigis toimivad teenused ja me lubasime ka nullbaasi eelarvet ja täna me sellest nullbaasi eelarvest päris palju rääkisime. See sisuliselt tähendab seda, et me teeme päris suure töö ära sellega, et me võtame Eesti riigi eelarve tükkideks, võtame uuesti ette valge lehe ja hakkame uuesti üles ehitama seda, et milliseid teenuseid ja milliseid kohustusi riik tuleks endale võtma ja kui palju selleks tegelikult raha vaja on. No, ma lihtsalt toon näite, et inimesed nagu aru saaksid, kuidas me mõtlemine on, et no, politsei või nüüd meil on politsei, mis on teatud struktuuriga üles ehitatud. Meil on liikluspolitsei, on noorsoopolitsei ja julgestuspolitsei ja nii edasi. Et kui me hakkame sealt ütlevad vaatama, et mis tiim kulusid, hakkame sealt kärpima, siis see ei ole mõistlik sellepärast, et täna see süsteemi juures kärpega me mitte kuhugi ei jõua. Kuid küsimus oli selles, et eesmärk on tagada inimeste turvalisus. Kui me suudame seda turvalisust tagada mingite teiste meetmetega, teistmoodi ja ma arvan, et täna on väga palju tegelikult seda tehisintellekti, kes meile appi tuleb päris paljudes kohtades, siis tõenäoliselt on teatud asju, mida me Eesti riigina ei peagi enam tulevikus tegema, vaid neid asju kokkuhoiukohad. Me ei tea täna, kus need kokkuhoiukohad reaalselt on. Meil ei ole seda paperi mustvalgel kirjas. Aga Eesti 200 soov oli läbi selle nullbaasi eelarve harjutuse tegelikult riigile otsa. Mida me kulutame, miks me kulutame, sest meil on neid kulutusi seal sees, mis on aastal 92. Selle on kuidas tervikuna seda administratiivaparaati üleval hoiab. Ma arvan, et seal on tegelikult see kokkuhoiukoht. Ja täna väga pikalt seda arutasime. Meil on ka erakondadel erinev nägemus sellest, et kas ikka on võimalik kokku hoida ametnike, bürokraatlike protseduuride pealt või ei ole. Meie arvame, et on. Ja sinna sisse me tahame tegelikult vaadata. Samas mõned majandusekspertid ütlevad, et sellest võiks saada rahulikumalt suhtuda, et riigieelarve on miinuses niivõrd vähe, et lasta praegu natukene olla, et loodetavasti majandus hakkab tulevast jälle kasvama ja selleks te seal ju kõik olete, et majandus kasvaks ja kasvab see miinus nagu isenesest kaob ära ja võib-olla selle elab üle, võib-olla ei pääli rajult kärpima. Nõus, me praegu arutame järgmise aasta eelarve, et järgmise aasta eelarve jaoks sellel aastal väga suurt majanduskasvu meile ei prognoosita. Ehk siis see realistlik prognoos on see, et järgmiseks aastaks me peame ikkagi kärpeid või nii-öelda kulukohti leidma. See maht, kuidas me peame kokku tõmbama, on kuskil 1% SKP-st. Sellepärast, et me vastasel juhul ei täida ka euroala nõuteid. Mis see summa on siis? See summa on 480 miljonit umbes. 480 miljonit eurot, kus me täna ei täidaks euroala nõuteid, kui me seda raha ei kulusid ei kärbiks. Aga ega me ei tee euroalast keegi välja, ei viskagi lihtsalt? Me lihtsalt ei täidaks seadust ja me täidaks kokkuleppeid, et meie praegusel valitsusel seda hoiakut ei ole, et me tegelikult euroala kokkuleppeid ei täida. Meie seisukoht on see, et me need euroala kokkuleppeid täidame. Pigem on jah küsimus nagu selles, et meil on ju kokkulepitud näiteks kaitsekulutuste kasv, eks ole 3% peale, see on päris märkimisväärne, see on 300 miljonit aastas on raha juurde vaja. Nüüd küsimus on nagu selles, et kas selleks on võimalik võtta laenu, kas selleks on võimalik kehtestada lisamaks, või me tegelikult kärbime kuskilt kulusid, leiame selle raha riigieelarve seest. Need on kõik laual täna need arutelud. Ministrite jaotusest te muidugi eriti ei taha rääkida, aga mina eriti tahan küsida sellepärast, et ma saan aru, et võib-olla
ilmselt juba teate, aga mitte täpselt, kes mis ministriks saab, aga hea küll. Aga kuidas see ministri kohad siis jagunud? Kui palju ministri kohti saab Reformierakond, palju Eesti 200 ja kui palju sotsid? Paus vastus, ma ei tea. Me ei ole üldse selleni jõudnud. Kaja Kallas täna ütlesin, et enam vähem ta tutvustas teile oma plaani. Ma küsin siis nii, kuidas Kaja Kallas teile seda plaani tutvustas? Juu, siis mind ei olnud laua taga, kui seda plaani tutvustati. Ma tõesti ei tea. Ma jään siin vastuse võlgu, kui me ei ole üldse jõudnud veel ministri kohtel. Ma arvan, me jõuame sinna kuskil järgmisel nädalal. Meil on tegelikult ikkagi see koalitsiooni leppe kõigepealt kokku leppida, sest me leppisime ka riigireformi arutelul kokku seda, et me hakkame tegelikult ka ministeriumi haldusalast ametikohast reformi tegema, nii et ka seal on muutused sees. Aga tuleb ikkagi proportsionaalselt saab reformierakond rohkem või mis? Ei tea. See pole kokku leppinud. Kui valimistulemused pole üldse välja kuulutatud, kas riigikohtust on mingid signaale teile tulnud, et kas seal võib